Dai kaw Karai Kasang shaman chyeju lawm ai lam, sakse hkam n-gun jaw ai wa sai re. Hpa majaw, mungkan shinggyim masha law law wa n awng dang a ta? Awng dang mayu hkrai gaw re, rai timung, n awng dang ai hpa majaw ta? Ndai ga san, anhte ga san san nna, mahtai jawm shaw na matu re. Shinggan kaw na lu la hpaji mung grai kaja ai, rai timung, n hkum tsup ai, ndai asak hkrung ai mungga kaw na, Karai Kasang a ga kaw na lu la mungga gaw hkum tsup dik ai, anhte kabu kawa gara hku awng dang ngu hpe, anhte hkrak sha hpaji jaw wa sai. Ya anhte grai kabu chyeju dum ai hku re, rai majaw gaw, shaman chyeju gaw Karai Kasang hpe kam ai majaw re da, kamhpa nna, kam ai hte ngut ai shakut ai kaw Karai Kasang shaman chyeju jaw ai. Aten hpe hkungga ga ngu, dai ni pyi gaw tsawmra mi, aten hkungga ai hte lawm ai hku rai nga ai. Aten ladaw du wa hte n du shi jang, ngai wa nang anhte kabu wa sadu hpe, hkying gade kaw na hpang a ta nga ai, anhte hkying 12 nai kaw na rai shi, kaw na jau minit 20, 30 kaw na i, jau du ai. Aten hkungga ngu hpe tatut hkrang shapraw dan ai. Anhte nawku hpung masha ni kaya hpa hkrum ai ga rai nga ai. Rai jang majaw gaw, anhte na la sai, rai majaw gaw, hkan sa shadi shatup na matu gaw, ahkyak ai, awng padang mayu ni yawng hte, ndai hku shakut ra ai ngu hpe mu lu sai. Rai nna, jahtum daw gaw, n-gun jaw gaw hpa baw rai, nawku Htingnu gaw gap ra ai. Nawku Htingnu n lu ai ni hpe hpang n kaba ai nga, Karai Kasang mung dai hku mu na re. Anhte kabu kawa dai hku mu ai. Re ne, dai majaw gaw, dai ni gaw anhte hpe Karai Kasang kaw na myit sharawt ai mungga re nga ai ngu hpe, grai kabu chyeju dum ai re, du shagu ma, matut na e, wa du n-gun jaw ya mi, ngu nna saw ai chyeju rai sai. Rai yang, dai ni anhte mungga, ga baw lata da re, dai ni a hkra maga de sumgawn hkrit hkrat mu, shaloi lu na myit dai. English gaw, "Throw your net on the right side of the boat, and you will find some." Yaw, some nga nu law nang gaw, rai timung, nanhte lu la na re. Dai ni a hkra maga de sumgawn hkrit hkrat mu, shaloi nanhte lu na myit dai. Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai mungga hte, shi nan tsun ai ga baw rai sai, dai kaw na shaw la ai. Dai wa sai mat hta e, anhte Easter Sunday ngu nna Karai Kasang hpe nawku ai daw jau re. Easter Sunday ngu gaw Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi re, mungkan ting hta e Yesu Hkristu hkrung rawt ai lamang hpe galaw taw nga saga ai. Madu Yesu hkrung rawt wa ai hpe mana maka kabu awlaw ra ai rai timung, nkau mi gaw ung ang taw ai da. Dai ni na mungkan kaw e ung ang ai ngu ai nga hku rai nga ai. Ung ang ai ngu gaw doubt byin ai. Ndai gaw gara kaw hkan a ta nga shaloi she, right and wrong ngu ai lahkawng nga taw nga, lapran kaw tsap taw wa re, ung ang ai ngu gaw. Mi jasat kaw e ndai gaw jaw nga ai, ndai gaw shut nga ai, ngu ai hpe asan pra sha ra nna, n chye na, n hkawn hkrang ai majaw, jaw ai de rai na i? Shut ai maga de tsap na i ngu, katsi ai mung n rai, kahtet ai mung n rai, lum nai re kaw nga taw ai a marang e, awng padang ging ai lam n awng dang ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai ten ladaw hta, anhte yawng chye ai, nambat langai Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu hpe sakse sakgan madun ai lam nga ai. Shawng nnan yet langai hti hte maren, Magdala Mari hte dam Mari i shan lahkawng gaw, jahpawt manap jau jau Yesu Hkristu hpe lup makoi da ai lupwa hpawng de sa nna, sa du ai shaloi e, lamu lupsung hku kaw e Madu Yesu n rawng taw sai, hkrung rawt mat sai, lamu kasa hkap tsun dan ai, dai rai nna e, ya hkring gaw gara hku rai sa ta nga shaloi e, Dai gaw e sun sin ai wa zawn rai, ang ai daw hpe hkat san ai nga yang she, anhte na sara ni, anhte Madu Yesu hpe gara kaw hpai makoi kau n ta, ngu nna san ai, kaja nga yang gaw, dai kadai rai taw, Madu Yesu Hkristu shi nan shi hkum shadan dan ai na e, ngai hpe shung hkra, ngai sumsing lamu de sai, nye Wa hpang de rai n du wa i, tsun ai. Yu shi mu sai, kalang ta shi dat wa na e bai hpang wa ai. Yesu Hkristu hpe mu sai taw, teng sha hkrung rawt sai ngu hpe shi mu ai a majaw, shi chyu sha mu da ai hte ngut ai, shi sape ni pyi gaw nawku ang taw nga ai ni lawm ai majaw gaw, kalang ta wa mat ai, wa tsun dan ai, wa ai shaloi, lanyat ai hku rai nna e, dai ni anhte nawku jawng de sa zawn rai nna, n sa ai, gara hku sa ra, gat nna sa wa ma ai. Dai ni anhte nawku jawng de sa shaloi, Madu Yesu hte hkrum na matu sa wa ai shaloi, gat nna sa ga i? Anhte mi chyu na matu re. Dai majaw, tinang hkum tinang anhte sharai la na matu i? An wa ni a kanu, Roma hpunggan ja baw gaw, laban ya shani rai jang, ngai gaw, ngai hte rau sa ai. Shaloi gaw, ngai gaw n dum shani rai, nawku jawng de sa na matu, chyang mat ai hku rai nga. Daram ram chyang ra i ngu wu i, san ai. N dum ai hpang jawng nga nang de nawku jawng de, ahkyak ai re majaw gaw, ga san san ga ai i. Dai gaw tsun yu gaw, nawku jawng de sa shaloi gaw, gat na sa, dai hku re. Dai majaw kaga ten hta rai jang gaw, lalit nyan de na hkaw ma lai i, ya dai gaw, lamu na hpe ya tsun dan ai. Rai nna, anhte gat na sa ga ngu dai gaw mu lu ai. Dai kaw na gaw, Yesu Hkristu hpe gara hku bai tsun da, nanhte gara kaw rai na ta nga htu, Galile mung de i, Galile mung de sa mu. Nye sape ni hpe wa tsun na, dai gaw hkrum na re. Galile nawng de sa shaloi mung, kadai hte bai hkrum a ta nga shaloi, dai rai n du shi yang, shi sape ni hte hkrum ai ga. Ndai gaw e, anhte yu shaloi, shi sape ni hpe e shi hkum shadan dan ai. Ya 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 3 kaw na 8 kaw e hti shaloi, ndai mu ai taw. Ya lamik e hti dat de, rau jawm hti mai. Kaning rai nme law, ngai hkam la sai lam, ngai nanhte hpe shawng na lak e ap ya sade ai, dai gaw, Chyum laika hta tsun da ai hte maren, Hkristu gaw anhte a yubak a matu mara si hkam sai, makoi mayang ai shi hkrum nhtawm, Chyum laika hta tsun ai hte maren, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai, rai nna, Kehpa ngu Petru hpe tsun ai, Kehpa kaw paw pru dan wu ai, dai hpang sape 12 kaw e paw pru dan wu ai, sape 12 kaw paw pru dan ai, dai hpang e lang 100 sha hpunau 500 jan hpe mu dat shangun ai. Shanhte hta malaw maga ya du hkra, asak naw hkrung nga ma ai. Nkau mi chyawm gaw yup yaw mat masai. Dai hpang Yaku kaw shi shadan dan ai. Dai hpang e, shi paw pru dan mu ai hpang jahtum e gaw, ndai mai re i, kaji jahtum ai gaw, the list of all the apostle matut ai i, kasa Pawlu shi kaw hpa baw rai ta nga yang, nhtoi garai n gu ai ma zawn re ai ngai kaw pyi shadan dan ai, ngai ngu gaw kasa Pawlu re. Dai majaw kasa Pawlu kaw pyi gaw shadan dan ai, ndai lam hpe yu ai shaloi, Madu Yesu teng sha hkrung rawt sai ngu ai lam hpe chyeju nna matu gaw, sakse nga ra ai. Sakse n nga yang, gara hku nna mung kam na matu n mai byin ai. Ya gaw, nambat langai, yaw, Mari ni hpe, numsha ni hpe madun dan sai, shadan dan sai. Dai kaw na gara kaw rai ta, shi sape ni hpe bai shadan dan ai shaloi, sa shadan dan ai shaloi, Htawma gaw n nga taw da. Rai timung, hpa kaw rai ta? N kam, n mu jang gaw n kam ai, n kam jang gaw, hpe, kalang mi kalang bai shadan dan ai gaw, Htawma, nye lata gaw jum yu nga i, masawt shangun na ni ma hkang kaw e, jum shangun rai na rai jang she kam sai, ngu mat ai. Ndai lam hku rai na e, sakse mu jang kam ai. Rai timung, kaja dik htum gaw, Madu Yesu tsun ai gaw, sakse n mu di i gaw, Yesu hpe mu yu di gaw, kamhpa ai gaw, kamsham gaw, grau kaja ai ngu hpe tsun nga ai. Chyum mungga gaw ndai hku bai tsun ai. Dai majaw gaw, Petru hte shi a sape ni gaw, gara kaw du mat wa sa ta nga yang, hpora, Galile nawng de, hkrung na re nga hte maren, Galile nawng de du ai. Dai aten ladaw hta shi a sape ni gaw, nmaw ga hku tsun yang gaw, Juda mung hkan mat, Leda mung hpaw la, hkan mat, le kaw byin taw nga. Yesu gaw Karai Kasang kasha re, hkye la Madu re, Meshiya re, ngu nna yin la hkap la nna, anhte Israela amyu masha ni hpe e hkye la na re, ngu nna myit mada tawn da gaw, wudang ntsa kaw e jen sat kau ai, n rai i? Lum makoi kau, myit mada shara n nga mat sai, ngu hku rai nna, shanhte gaw htaw mi na bungli kaw e nga hkan ai gaw, Petru gaw expert rai nga. Dai majaw shi ram chye kadai n nga sai. Dai kaw e bai nga sa hkan na re nga jang, shi sape, shi manang ni mung, dai mung hkan na, ngu na hkan ma ai. Dai shana shana tup rai na sa hkan ai shaloi, nga langai mi mung n lu ai. Nga hkwi na nga langai mi mung n lu ai ram myit rawt ni hkan ai, n nga sai. Shaloi hpa baw she galaw na kun, hpa baw she da, maga jum na i galaw sa wa na kun, ndang mi hkawn sai. Dai aten ladaw hta Madu Yesu Hkristu gaw hka hkin-gawng kaw du nna she, shanhte hpe shaga, nanhte kaw e lusha lu lama ni lu ma ai ni, ngu yang gaw, n lu ga ai, ngu na htan ma nga i? Nga n lu ga ai, dai majaw lusha pyi n lu ga ai, ngu dai shaloi gaw, shanhte myit htum dik taw nga ai ten ladaw hta, shanhte hpe lu shangun mayu ai myit rawng ai. Dai ni anhte a kabu wa e, Sadu Mangsang Dingyi tsun ai hte maren na, ya ndai ten hta e, myit mung kaw na du sa ai jawng ma ni law law rai na re. Shaloi Htura kaw na madat dat ai shaloi gaw, kai, Japan mungdan gaw grai kaja da i, grai tu dat ai, grai rawt jat ai mungdan re da nga na du ai. Htura mungdan, anhte kanu mungdan kaw gaw, kanu wa ni kaw na sha, kat sha na nga taw, hpa gaw myin ga gaw lem, hpa gaw, ra jang mung, lu ka ya, jaw rit, jaw rit nga i, sut su ai ni a kashu kasha ni du nga jang gaw, htaw, nta kaw e shat shat ai galaw na mung, hpa masha shaga tawn da gaw i, ban mung n chye kashin, nang gaw du shaloi, Japan a za, bagan ga nga n nga i, hpa gaw na na, bagan kaw e hpang ai, mau sai, yi pwi shi gaw prat ya nga, gara de gaw n chye ting ai, Japan sang pyi shut sai nga na, myit jaw myit hten ni kating lawm na, i ra, ya n jaw n hten si ni naw lawm na re, naw pyaw nna shadu ai rai timung, rai timung, ndai kaw na pawt lai ra, grau pawt lai ra ta, myit anhte sakse hkam ai na sai. Karai Kasang hpe kamsham nna, aten hpe hkungga na, dai rai na, hpa baw naw galaw na, shi hkut shaja na, shaloi dai kaw she Karai Kasang shaman chyeju jaw ai, ndai hpe myit dum ai hte maren, dai aten ladaw hta nga lu ai shaloi myit htum shaga i, shaloi kaning n chye di, nga hkwi gaw sa nga na, sha na jaw mi nga, nga ai n lu jang gaw, gade ram kaya hkrum na rai. Gumhpraw gaw tam ai nga sa, gumhpraw n lu jaw de kaya hkrum ai n rai i? Dai zawn re ten ladaw hta rai sai, ndai grau tsun ai ta? Kaga Chyum daw gaw, hka sung ai de sit u, ngu na tsun ai. Launch out into the deep, ngu na tsun ai. Ndai gaw, lahkra maga de sit nna, sumgawn hkrat u. I. Shaloi gaw, dai gade ga rai, Yesu Hkristu a ga rai majaw, dai hpe e hkan nna galaw dat ai shaloi, i, sumgawn hkrat dat ai shaloi, 200 tup, Galile nawng ngu gaw, Tiberi nawng ngu mung tsun ai, dai Galile nawng kaw e, nga gara kaw gara hku rawng ai ngu prat tup nga hkan wa, expert wa, Petru di tai di lu ngu kaw na gaw, myit gade htum na, rai timung, Yesu Hkristu a ga hkaw mi madat dat ai hte, kalang ta katut htang shapraw dat ai hte, kalang ta hpa lu rai. Nga sumgawn pyi gaw chye na ram re ai. 153 lu ai da nga. Dai gaw nga kaba ni n rai na i? Rai jang, n dang na she, n dang n la gaw na, makau de na masha ni hpe lai, dingsi la nna lai, shaga la nna, dai hpe lu galaw shapraw la ma ai. Mau nan re chyeju gaw ndai kaw lawm ai. Dai majaw shinggyim masha anhte yawng hte gaw, hkrat sum mayu galai n nga, rawt jat mayu hkrai re. Rai timung, nang ngai gaw shinggyim masha gaw limited byin ai. Dai majaw, company hpaw shaloi di gaw, limited company ngu na she hpaw ai, mungkan ntsa gaw. Rai timung, anhte kamsham ai gaw, sumsing Karai Kasang gaw, unlimited company bai shin re shi. Shi gaw, hpa majaw dai hku rai ta, sumsing lamu hte kungdawn ga hpe shi hpan ai. Hkrung mahkrung tu matu mahkra dai hta nga nga mahkra hpe shi hpan ai. Shi nan hpan ai majaw shi nan madu ai. Shi nan madu ai re majaw shi chyu sha jaw ya lu ai. Ngai hpe shaga mi, ngai htan na nga Karai Kasang re. Htani htana hkrung ai Karai Kasang. Ngai kaw hpyi mi, ngai jaw na ngu Karai Kasang. Dai Karai Kasang re hpe e anhte myit masin kaw nna hpyi shaloi, shakut shaja let i galaw sa wa shaloi, awng padang lam ndai kaw nna re. Anhte gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan shanglawt awm tawm lu na matu ramma shi shang sa mi. Dai wa sai mali ning ram kaw na anhte yup tung nhtoi hkren mi ai tu hpyi ai. Rai timung, ndai daw hta e grai hkrat sum mat wa nga ai. Marai 10 jan, 14, 15, 16, 20 ram nga kaw na hpang daw gaw, Covid hpang daw gaw, ya Covid byin ai gaw, lai mat wa sai. Covid gaw si mat ai ni akyu hpyi mayu tim akyu hpyi mat sai. Anhte hpe naw jahkrung tawn da ai, ramma ni, mana mung anhte akyu hpyi ai, marai 10 sha lawm ai hku re. Dai majaw ramma ni bungli pu wa gaw rai na re, rawt jat mayu yang ndai kaw e anhte shang lawm ra ai. Karai Kasang Hkye laika daw kaba 2 kaw e hti yu wa yang ndai hku mu sai. Nanhte gaw da, nanhte a matu hpun byen maka ga nta galaw rawng nga timung, nye a nta gaw, nye a nta galaw manu, shaloi ngai sharawng awng nna, nanhte hpe nga mung ngai nga mai shaman chyeju jaw na ngu na tsun ai e. Yaw. Dai majaw Karai Kasang a ga madat ai gaw, tinang a rawt jat wa ai lam a matu ahkyak hkum re. Anhte ndai hpe e hkrum ra. Masha hpe, masha kaw e bang yang gaw, company ban kaw sa mahkawng da di gaw, bankruptcy naw mai hpyi ai. Karai Kasang kaw bankruptcy n nga. Dai majaw Karai Kasang kaw anhte arang bang ga, ramma ni, nambat langai Karai Kasang kaw maloi ga, dai ni gaw anhte DKBC nawku hpung a masum ning i, magam guna ni, kawm hta i, rai hkawm yang, aten ladaw langai mi gaw lu shakut na re. Rai timung, matut maloi na shakut nna awng padang lu la na matu gaw, Karai Kasang hpe manaw yang gara hku mai byin ai. Dai majaw Karai Kasang gaw nambat lahkawng kaw shi n nga mayu ai. Galoi rai timung, nambat langai kaw hta nga mayu ai. Shaloi shi ngai, shi gaw htani htana hkrung ai. Rai majaw, shi a ga galoi mung n shut ai. Shi hpe e anhte hpaji jaw n ra ai. Karai Kasang kaw na hpaji la na matu sha anhte myit ra ai. Hpa majaw anhte jaw ai hpaji gaw Karai Kasang a matu gaw angawk angak hte n rai nga ai. Chyum laika gaw dai hku rawng ai. Dai majaw gaw Karai Kasang kaw e kamhpa ai, anhte kanu kawa ni, sut-du ni, byin ai ni, mahkra mung malawng ga, ndai hku sha rai. Karai Kasang hpe nambat langai tawn ai, myit dam lada ai, hkinlawm ai i yawng hte a matu, myit mang na woi awn ai shaloi Karai Kasang gaw, ndai wa hpe shaman jaw yang, gade akyu pru na hpe mu nna, shi gaw chyeju jaw ndai hku lang ai hpe anhte mu lu re. Dai majaw gaw, Petru, ya ndai myit anhte na mungga kaw yu shaloi gaw, Karai Kasang a ga hpe madat jang, Karai Kasang galoi rai timung, n shut ai. Shi kaw arang bang yang galoi mung n shut ai. Dai majaw, dai ni a hkra maga de sumgawn jahkrat mu, shaloi lu la na myit dai. Lu la mayu ai gaw, gumlau nat kaw na n re, Karai Kasang kaw na lu la shangun ai, shi jaw ai. Nga hpe mung shi control ai, shi hpan da, dai majaw lu la shangun ai. Gara kaw sumgawn jahkrat na, nga ni hpe gara gaw sumkum nga u i, yawng hti chye gaw. Dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang kaw e manoi ga, gumlau nat gaw, sat na, nat na, sat lu hta sha na, lagu na matu sa ai nga tsun ai. Ngai chyawm gaw, Madu Yesu dinghta mungkan ga du sai. Ngai chyawm gaw, nanhte n baw n ya shaman chyeju hkam la lu na matu, ngai sa re she nga. Dai majaw gumlau nat gaw lagut re. Lagut gaw, shi lagut gara hku byin ai rai. Shi gaw dinghta mungkan, htumsing damut hkring ting laga, shi hpe shi n hpan ai. Hkrum mahkrung tu matu mahkra hpe shi n hpan ai. Shi n hpan ai majaw shi n madu ai. Shi n madu ai majaw, masha ni hpe e jaw mayu timung, shi n lu jaw ai. Lu jaw gaw amyu mi nga ai. Karai Kasang hpan tawn da hpe e sa lagu la nna i, Karai Kasang madu hpe sa lagu la nna maw nga na dai hte hkalem sha ai. Dai majaw, dai hkalem sha kaw e hkan nang ai gaw jahkring jahkra sha rai mat ai. Gade lang mung n lu sa lagu jaw ai. Dai majaw gumlau nat mung lu jaw ai, rai timung lagu jaw ai sha rai. Dai majaw anhte kam na matu gaw, anhte kam shut shara n nga hkra Karai Kasang kaw hkrak sha kam nna sa wa ga, awng padang jaw ai Yehowa Karai Kasang re. Si lu hpe pyi dang nga kau nna, htani htana bai hkrung rawt ai, htani htana asak jaw ai Madu anhte yu ga ai. Dai majaw myit rup myit tam myit hkye myit ni na hta, dai ni anhte hpe e, anhte a myit hpe gun kau ya ai hkye la Madu anhte lu ga ai. Madu Yesu Hkristu a lam gaw kabu gara shiga re. Ya ndai rai nna, kabu gara shiga lu la sai ni gaw, karum shingtau lam hpe tut e galaw nga ma ai. Ya ndai kabu wa mung myit tsun sai, Uropa mungkan, Sina mungkan ya Amerika ni, dai zawn re ni gaw hpa baw galaw da nga, mungkan kaw e yak hkak jam jau hkrum sai nga jang, kalang ta shanhte karum na jin jin dai hku galaw ai. Charity nga n kamsham ai ni gaw, dai charity nga love i, tsawra tsawm myit hte galaw. Myen mung gaw hpa baw, anhte Nargis typhoon nga byin ai shaloi, hpa baw da, shingdang kaga de na hpa sanghpaw kaba ni karum na n nga i, jin jin wa shaw. Sinpraw maga de na mungdan ni, Japan chyawm gaw exceptional hku karum ai nga ai. Hpa, n kamsham ai mungdan ni gumhpraw grai lu ma, n lu ai lu. Dai hku karum ai gaw Sina mungdan. Dai majaw karum shingtau ai lam gaw, dai gaw kabu gara shiga gaw n re ai. Rai timung, dai gaw kabu gara shiga gaw Madu Yesu Hkristu re. Madu Yesu Hkristu hpe lu la sai ni gaw kabu gara shiga lu la sai a asi gaw, sak lawng ai, karum shingtau ai, jaw ya lam e, mahkra ndai gaw lawm ai. Dai majaw anhte nang kaw lu la sai ni yawng hte, si lu hpe dang manga kaw na hkrung rawt wa ai, htani htana hkrung rawt ai, htani htana asak rai nga ai Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe nang ngai anhte lu la na, nambat langai gaw Karai Kasang, Yesu gaw Karai Kasang a kasha re, shi gaw wudang ntsa hta e gawng nye gawng malai si hkam ya sai, du makoi kau hkrum sai, si du hpe dang ma kaw na bai hkrung rawt wa nna, sumsing kawa Karai Kasang lahkam ga kaw wa lu ngai na, chyoi pra ai wenyi dat ya Madu Karai Kasang re, ndai hpe anhte myit dum rai na, ndai lu la gaw, anhte htani htana lu la, kabu ba shiga re. Si timung ngai gaw hkrung rawt ai re, si timung ngai hpe kamsham ai ni yawng hte gaw si timung hkrung na ra ai ngu ai, htani htana asak nan e jaw tawn da ai Madu hpe anhte myit dum ga, awng padang lu mayu ai anhte yawng hte gaw hpa baw galaw ra ta nga, Madu Yesu Hkristu a ga hpe madat ga, ndai hpe e ginlen, ndai Yesu Hkristu a lam ginlen ai gaw kabu gara shiga ginlen ai re. Rai nna, karum shingtau lam mahkra e social work ni mahkra gaw hpa baw rai ta nga shaloi, dai kabu gara shiga lu la sai a asi hpe e si dan ai re ngu hpe myit dum ga, dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe kaja nan hkrung rawt ai hpe, tanda ngoi e, ndai ung ang na lam n nga sha, gwi gwi confidence nga hkra rai na, anhte kamsham ga, rai nna, Madu Yesu a ga hpe madat na hkan sa galaw ga, Madu Yesu a ga madat na rai yang, Chyum laika n hti yang, anhte gara kaw na chye lu na n nga ai. Dan yawng Karai Kasang a ga madat ni jang, Chyum laika hpe tutnawng anhte hti hkaja na madat hkan sa ga, dai ni tsun ai ga baw hpe masum lang tsun na n hpung ga. Dai ni a hkra maga de sumgawn gyit hkat mu, shaloi lu na n tai. Dai ni a hkra maga de sumgawn gyit hkat mu, shaloi lu na n tai. Dai ni a hkra maga de sumgawn gyit hkat mu, shaloi lu na n tai. Mungga madat nna tatut hkrang shapraw sa wa ni yawng hte Karai Kasang kaw na chyeju hkrit tup nga u ga law.